Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan aku guys. Oke guys, di video kali ini saya mau mukbang ini guys, nasi goreng. Ini ada nugget guys, 6. Ini ada lalapan kobis. Terus ini ada timun. Dan ini ada kerupuk guys. Oke. Minumnya aku pakai Coca-Cola guys. Oke, tuang. Oke, cukup. Oke, sebelum makan mari berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Guys. Oke, langsung aja sikat. Bismillahirrahmanirrahim. Ini masih panas guys. Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. Hmm. Panas.
Oke, saya kami ada kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.